Ekkán hotá bicí báfa zinda gorá foredde ki zanoni? Iraniye elan gorí hoiyé de hotá, Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, buijjó né? Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, íinor maze maijjum añí. Ar Israelor fokké zará sáñt diyé, ítararé añí cuni cuniyóre maijjum. Endilla ekkán elan goijjé de asé. Te hé mozin yad ode mari zadde dehá zar. Hoto háilla Suriyar maze Amerikar base ot maijjé, aijja Kotaror maze Amerikar base ot maijjé, muúmikká zai asé Middle East or maze aró asé de, híkka marit fare. Zodi híkka maredde óile, hálot ar dhoilla ói zaibo fán lager añáttu. Allah ín no gorouk, hálot ar dhoilla ói zaibo fán lager. Kiyólla hoóidde, Iran loiyóre, Israel loiyóre, fozat ibá óiye de, bedi baka ibá óiye de, buzón né? Héçe maze Amerika gorí, dase aró cíyak gorí diyé de, hotá buzón né? Tóile yián fozat bedi baka Iran loiyóre, Israel loi. Amerika de bol deháiye de, hotá buzón né? Te yián, eddur maze honókkan dase, ówa foittó, ói fara foittó. Te yá Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, íin or maze maredde óile lorai ibá serai zaibo goi. Fozat ibá bedi baka ibá, ar Iran adde Israelor maze no tákibo. Gura Middle East or maze feli zaibo goi. Middle East or maze feli de óile fura alamor maze feli zai fare. Buzón né? Tala hoóidde ibá de asé muúmikká bicí hóraf dehá zar, buzón né? Allah ye hefazot gorouk baral. Tó, hóbor yián download gorí diyé onoráre. Media, ibá Indiar media tó hoódde riya. Te yián óiye de Iranor ahéri hotá. Eçé ziyán hotá hoór, bana 16 sekend hotá yián, Iranor ahéri hotá yián. Tar mani Iran de asé, lorai no tíya garaibo. Onora buzón né? Eçé zendilla hoór, endilla gorí zaibo Irane. Buzón né? Te endilla gorédde óile, te muúmikkár hálot hondilla óibo? Báfa sinta yián gorá foredde, buzón né? Irane zendilla hoór, endilla gorí zaibo. Yián Iranor ahéri hotá óilde yián, hotá buzón né? Muúmikká ki óibo de Allahu alam, Allah bade mane kiyá no zane, hálot muúmikká bicí hóraf bade gom ói no óibo lage né. Allah ye hefazot gorouk. Ar dáttu Iran de asé Rus giyé. Rusot zaiyóre Vladimir Putin loi dol óiye, Vladimir Putin de asé am fam, am fam nuclear modot goríbo buliyóre am fam hoi dibo. Bana sirif, Ruse goríbo de no. Aró oinno oinno decóttu yó Ruse hoiyóre loi dibo Iranore am fam. Tóile, Ruse yó de asé, zendilla hoóil endilla Iranor, hé façor maze de asé ham gorí zaibo dehá zar. Ebe kule am hoór hotá yián, buzón né? Te baki gín de asé, eçé, Sina asé, Uttor Koriya asé, endilla endilla, zin, Pakistanor masala no, iín Pakistanor gán dur, hono to Pakistan de asé. Iín Pakistanot to Pakistan, ehón hókumot asé, diba sur hókumot, buzón né? Pakistanor maze ziba ehón hókumot asé, iín to sur besa za, tiañ di foicá di. Pakistanor hotá añí age hoi, ehón hoi de. Añí Pakistanor biccác no gorí, hókumotor biccác no gorí de. No public, o Pakistanor public ore no. Hókumot ehón zenno asé haliyan, iba to sur. Iín tiañ di besa za, buzón né? Te baki, báfa sinta gorá foredde Iranor hé façottu, Ruse de asé am fam clearly hoi diye, ze modot gorá fore nuclear, de asé modot gorí zaibo hoór. Te iye goille, Ruse goille Sina yó goríbo, Uttor Koriya yó goríbo, hotá buzón né? Te, muúmikká de asé aró, hondilla hoódde yián hálot óibo buzí no fare. Baki Allahu alam, Allah ye hefazot gorouk. Bama News Network hoiyóre uggwá hóboror Facebookor page, buzón né? Te ibár maze lekí hísabe, buzá zadde Donald Trump de asé Iranor muúntu de asé hár mani aiccí de héndilla amikká dehá zar, buzón né? Te onoráre buzái dile buzíba. Yar agottí onoráre ekkán hotá hoi, Irane de asé, yar agottú elan goríyore hoiyé de, Middle East or maze ziín Amerikar base ókkol asé, éçe de asé añí thíki thíkiyore maijjum. En hoiyóre ekkán hotá hoóil de. Te yíanor uore de asé, Donald Trump e de asé, hoódde hondilla, Irane de asé, Amerikar military base ókkolor maze maribar agottú hóbor diyóre maijjé de, yíanor maijjé de asé, añí Donald Trump e Iranore cúkuriya adai gorí, en hoiyóre soledde Jun masor 23 tarikor din óile aijjar tarik eriya 2025. Dui din hoiyé en hoódde. Buijjó né? Ende buzó fán añí abbar hoóir. Hás gorí Donald Trump e de asé Iranore cúkuriya adai gorí hoódde hondilla, Kotoror Duha cóoror maze zibá de asé Amerikar base asé, military gáñthi asé, héçe de asé Irane maribár agottú bóle hoiyé, héçe maijjum en hoiyé, hóbor diyé. Te hóbor diyé ar Amerikar base ottú de asé ítara sásamana ókkol, military ókkol hóti giyé goi. Buzó né? Amerikar base ottú sásamana accíl de hín de asé, fóuj ókkol hín hóti, sorai felaiyé. Te Irane de asé yar baade zaiyóre maijjé diya. Te yíantu Donald Trump e hoódde hondilla, añí Iranore cúkuriya adai gorí, Duha cóoror maze de asé, zibá Amerikar base or uore de asé, bumbari goijjé, yían bumbari goríbar age de asé hóbor diyé de yíanor maze añí Donald Trump e Iranore de asé cúkuriya adai gorí en hoiyóre hoódde. Buijjó né? Te buzá zadde, Kotoror Duha cóoror maze zibá Amerikar base asé, héçe Irane maribár agottú hóbor diyé de tálla, héçe de asé Amerikaye ettú de asé fóuj ókkol hótai felaiyé, sásamana hótai felaiyé, endilla buzá zar. Te yar baade Irane de asé bumbari goijjé, bumbari goijjé de 14 ana howa giya maijjé hoór, misail maijjé hoór. Buzón né? 14 wá maze 13 wá foijjé, ar uggúa addóhor maze fori giyói. Addóhot foijjé de íba ar uggúan hóbor maze dekkí de, héçe maincór górot foijjé. Maincór górot foijjé. Yían héçe hóbor maze, arekkán hóbor maze uçí aiccé wá. 13 wá óre foijjé wá. Toi foijjé de héçe de asé yar agottú Amerikaye de asé fóuj ókkol hótai felaiyé, sásamana hótai felaiyé. Te héçe jani nuksan de asé no óiyo. Buijjó né? Honókke duk no fa. Yíanor maze yó Iranore de asé cúkuriya adai gorí en hoór. Baade ar Kotoror pablik ó de asé honókkan nuksan no buli. Kiyólla Iran agottú hoóiyoré maze hísabe iín bekkún hótai felaiyé, manúic ókkol tó lori giyói en hoitó zadde. Te yíanor maze Donald Trump e de asé Iranore añí cúkuriya adai gorí en hoóire hoódde. Yar baade nizottú aró lamba gorí lekí héçe. Hoóde eddúror maze hala, mani Irane, giya Donald Trump e de asé hár mani giyói goi. Hár mainné hoóde, añí age zendilla hoóde ekkán cánti dini torfé añára mani solla mocora goríyoré ekkán cántir de asé, ekkán de asé giya goijjílam. Te ehón yían rasta yían uore aiyí. Dini torfé zane buzábuzi goríyoré de asé ekkán cántir maze aiyí en hoiyóre Donald Trump aró hoór. Ar Israelottú yó rasta yían uore aá foribó. Ekkán cántir de asé, ekkán dini torfé boiyóre, dini torfé miliyóre, tar mani fosón no goríyoré de asé, lorair eddúr maze tíya goráibolla, endilla hoódde rasta íbar uore ailé behétor óibo, agor dóilla cánti gorí de asé, dini torfé, en goríyoré de asé, dini rattú mili zuliyóre gorí ailé behétor óibo, bála óibo, en hoiyóre Donald Trump e Iranore hoódde aroz goijjé de. Toi eçé hákikotor maze de asé, yían Donald Trump e de asé, Iranor muúntu hár mainné de. Buijjó né? Hár mainné de, endilla or mani yían hotá buijjó né? Te aró bout hóboror maze bout dhoilla bout dhoilla uçí aiccé de endilla óibo. Te ba ende aró oinno oinno hóboror maze fúinno de óibo. Te añí yó de asé, yíanor mutallek aró oinno oinno midiyattú zodi oinno dhoilla gorí lekíle, kiyólla eçé ek ek midiyattú dhoilla dhoilla lekíbo. Te añí sóiyi hóbor de asé faile onorare mumkin, incállah, Allar modot loi zeddúr fari onorare buzái diyum. Dua goriba, incállah, biiznillah. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.